Lusuku alube kuhle kuwe Khunjuliwe, Nkulunkulu lokhombakalisa kubakhumbula, kubanaka labangebakhe, kwangatsi bekangenta ubone lokutsi vele ungumelusi lomuhle. Usale unalobufakazi baPhetro lobatsi, Singasuka kuwe siye kubani? Ngoba emavi ekuphila lokuphakade atfolakala kuwe. Nkulunkulu akakubusise sisahlanganyela kuso sinkwa setfu selusuku sakavuka udle. Sisithola encwadzini yemaKhorinte sibili sahluko 12. Ngiyati uke wamfundza lo verse 9 kepha ngicela sewumfundzisise. Utsi, Kodvwa iNkhosi yatsi kimi, Umusa wami ukwenele wena, ngobe emandla ami abonakaliswa aphelele ebutsakatsakeni. Ngicela ekufundzeni kwakho, ekulaleleni kwakho, ekuyeni kwakho etinkonzweni, unake nje kutsi kuwe itsini iNkhosi. Nako lokwamsita Pawula kulesimo bekakuso. Wasitwa kutsi noma lesimo singagucukanga, kepha likhambi walitfola ekubeni eve kutsi iNkhosi itsini. Uma ungeva kutsi iNkhosi itsini, utawezama nekulwa nesimo kani iNkhosi seyikunikile likhambi. Utsi Pawula, INkhosi yatsi kimi, Umusa wami ukwenele wena. Kulabanye kumbe kugucuka timo Uve afakaza kutsi ngazila liviki lonkhe, tintfo tami tabuya, kwagucuka simo sami, ngadlutfula ngaphila. Uyeva yini lamagama atsi Nkulunkulu watsi kimi, umusa wami ukwenele wena. So kungenteka kuwe lolo kube likhambi kunangiya lofakazile kumbe akusilo likhambi kuwe akusiko loku Nkulunkulu lakushoko kuwe tfola kutsi kuwe utsini Nkulunkulu yebo siyatsandza vele kutsi tintfo tetfu tifanane noma tibe ncono kunalokwenteke kulomunye. Kepha lokwasita Pawula akubanga kubuka kutsi bantfu labasesimeni lesinjengesakhe bafakaza batsini. Akazange naye noma wake wezama naye ngekwati kutsi hhayi mangabe tintfo tikanje kufuna uthandaze more, uzile more. wente loku naloku kakhulu. Ke kuleyo metamo yakhe, eyi Nkulunkulu wamvelela. Wakhuluma kuye, wangakhulumi esimeni sakhe. Wakhuluma kuye kuze atewuphila esimeni sakhe. Watsi, Ungahlupheki. Lesimo lesifuna kuncutfuka Umusa wami ukwenele. Leni? Ngobe umusa wami usho emandla ami. Ngalamanye emagama utsi Nkulunkulu noma kuncutfuka mine ngibambe ngci. Noma kuhliphika kepha mine ngibambe ngci. Noma kungatsi kuyalahleka, kulahleke siphelane akusabuyi lutfo Utsi Nkulunkulu, Mine ngibambe ngci, ngoba umusa wami ubese uba ngemandla ami ngesikhatsi tintfo kungatsi tonakele kakhulu. Amen.